Wild is Dead, c'est notre première bière qu'on a brassée. On voulait faire une IPA. Donc, depuis le début, on est branché là-dessus. Finalement, on est tombé sur la Red is Dead, qui est plus une Irish Red Ale. Plus de sucre résiduel, c'est normal, on a utilisé une levure typée écossaise qui dégrade pas certains sucres complexes, dont les maltotrioses, donc ça reste plus de corps en bouche. Par contre, on est quand même sur une bonne note d'amérisation avec 50 IBU, c'est plutôt convenable, mais c'est moins présent par exemple que dans la Tempête du désert qu'on a présenté avant. Parce que plus de sucre résiduel, bon, c'est une bière beaucoup plus riche. Moi, j'aime bien la boire avec des plats exotiques, des plats généralement épicés. Ça relève bien, on est dans les mêmes notes.